Saya Cikgu William, bekas pengetua, dah pension tahun 2013 dulu. Lepas itu saya mula buat tanaman, berbagai-bagai tanaman, dan hari ini kita dari SPH saya atau sistem perlindungan atau greenhouse saya di Rampangi, Kuching, untuk tanaman halia betul. Selepas pension, saya ingat dulu saya nak rasa tinggal di rumah lah dah kerja 30-40 tahun, buat apa kerja. Tapi selepas tinggal di rumah setahun 2 tahun dah bosan. Buat apa tinggal di rumah, kita masih sehat, masih muda, buat kerja lah. So satu cara kita buat exercise supaya badan kita sehat dan kuat setiap hari, kita buat kerja seperti tanaman halia, chili atau tanaman-tanaman lain. Ada orang suka halia muda, ada suka halia tua. Yang muda itu berusaha lebih kurang 6 bulan. 6 bulan kita tuai, tapi harganya lebih rendah lah. Halia tua 8-9 bulan, harganya lebih tinggi, dia lebih berat, tapi makan masa yang lebih lama lah. So itu terpulang pada pelanggan. Ada setengah orang yang mau yang muda, dia kata lebih sedap. Ada orang yang mau lebih pedas, kalau lebih tua dia lebih pedas. Itu kelebihan halia bentong seperti saya tanam sini, dia lebih pedas daripada lokal halia. Dan kita boleh tes sama ada orang, kalau orang nak tipu misalnya, senang kita tes itu halia bentong atau halia lokal. Dia lebih pedas, kita simpan dan kita dapat rasa. Kalau halia lokal, pedasnya hanya di depan sini saja. Kalau halia bentong terus ke belakang. So senang, tak boleh tipu. Adalah alat IoT, Internet of Things, yang kita pakai untuk monitoring atau untuk kita mengawal keadaan sini supaya kita dapat tahu apa yang berlaku dalam greenhouse atau di ladang kita tanpa pergi ke sini. Tak perlu kita datang sini hari-hari untuk tahu apa yang berlaku di kawasan ladang kita lah. So ini dia ambil maklumat atau data dari bawah tentang suhu atau temperature, berapa panas ke. Ini terlalu panas pun tak bagus untuk halia, terlalu sejuk pun tak bagus. Dia juga measure air, moisture, berapa peratus moisture. Terlalu banyak air halia mati, terlalu sedikit pun mati juga. pH level berapa dia pun beritahu. Dan apa itu EC reading atau berapa banyak baja dia ada situ, cukup nak makan. Kalau tak cukup makan, itu masalah juga. Air temperature, ground temperature dan sebagainya. So maklumat ini dia naik ke satelit. Dari satelit turun lagi kepada handphone saya. So saya berada di rumah kah, di Australia kah, di London kah, di New York kah, saya tahu. Tak tahu apa saya tengok. Dan di belakang sana ada CCTV. CCTV itu pun hantar maklumat terus ke satelit. Dan dari satelit ke handphone saya dapat tengok ada orang duduk sini. So kalau sini tak boleh buatnya yang nakal-nakal lah orang. Orang tengok dari CCTV terus ke di mana-mana saya berada. Ini adalah halia bentong, asalnya dari Pahang, bentong Pahang. Kita beli untuk tanam di sinilah dalam SPS ini. Usianya sekarang adalah lebih kurang 4 bulan. Kita nak tuai 8-9 bulan baru dia jadi halia tua lah. Sekarang belum sedia untuk dituai. Jadi halia ini ditanam dalam mediumnya kita pakai kokopit atau dari kelapa. Nah, kerana ini dibanding dengan medium lain dan lebih baik lah. Dia bersih, dia dapat simpan air sampai 70% air dan paling sesuai untuk halia. Yang kita nampak sini adalah lubang ini ulat anak butterfly yang dapat masuk dari, dia pandai masuk lah, tak tahu dari mana dia masuk. Tapi kalau dia masuk ini yang berlaku. Tapi kalau dalam greenhouse term ini jauh lebih senang kita kawal oleh kerana tak banyak yang masuk. Ini senang kita kawal juga, kita pakai spray untuk bunuh dia supaya itu daun baru akan tumbuh dan dia akan balik kuning lagi. Jadi ini adalah proses kita menuai halia bentong yang muda. So prosesnya kita ambil daripada polybag tadi. Lepas itu kita hanya buang kokopit ni lah. Tapi ini bukan macam tanah kita boleh pakai semula, recycle. So dalam masa 4-5 tahun boleh pakai.
dia tak mudah rusak. So itu senang menyenangkan kerja kita menuai lah kalau kita pakai medium kokpit dibandingkan dengan tanah. Saya awal dari Benawang Sade, telah berkhidmat di Jabatan Pertanian lebih kurang 30 tahun sebagai Lokal Pertanian. Sekarang bertugas di Ibu Pejabat dan juga di Stesen Pertanian Rempanggi lah. Peranan utama Jabatan Pertanian ialah satu, mempromosikan pertanian terutama ini teknologi lah ataupun pertanian modern. Kedua, membantu dari segi bidang subsidi input ataupun subsidi infrastruktur pertanian seperti jalan dan sebagainya lah. Di samping itu juga Jabatan Pertanian adalah sebagai badan yang memberi khidmat nasihat kepada petani berkaitan dengan teknologi tanaman lah. Berkaitan dengan IoT, di samping teknologi yang lain, di sini kita memberi kemudahan sistem IoT lah atau Internet of Things. Jadi salah satu daripada komponen pertanian kita lah. Jadi kelebihan menggunakan IoT ialah petani mudah menguruskan ladang mereka secara sistematik, cepat dan tepat. Harapan saya kepada orang-orang muda sekarang seperti saya, minat ataupun menceburi bidang pertanian seperti irigasi untuk mendatangkan sumber kewangan kepada kita. Saya mengharapkanlah campur tangan daripada pihak kerajaan untuk membantu para petani seperti saya ni lah, terutama untuk mencari pasaran yang lebih luas